Thank you. Rej ṃōttan ro ministry. kein kōnnaan kein an men in ṇe. Ewi ṇe? Ewi in, ña eo. Amen eo. Amen eo, jale ke. Iọkwe koṃ otemjej aolep, im eḷap aō kaṃṃoolol kōj wōj jej jiṃor ippān doon ilo juon iaan ṃakūtkūt ko an aelōñ kein ad. Ilo etan minister eo, secretary eo, im aolepen ro rotate ilo ministry eo an ājmour, ña ikōṇaan karuwainene aolep ñan program in eo me ej awa eo an Minister. Awa eo an ājmour. Ṃokta jān aō leḷọk ñan rein rotate wōt im rej iṃaantata ilo jikin ājmour eo ad ilo RMI, ikōṇaan bōk wōt jidik iien im kakememej koṃ wōj rūtto ro im barāinwōt karoñ ajri ro ke ilo raan ko etto jān rainin ekar jab ejjeḷọk ad hospital. Ijoke hospital ko ad raar pād ilo family ko kajjojo. Ewāween jet ro rekōn ri kōmajmaj, ak jet ro rekōn ri kapako, ak jet rekōn jerbal ñan ekkar ñan kōto im men ko reḷḷap ilo an mour in. Im aolepen men kein ear lōñ uno kaer. Ilo aelōñ kein ad jān etto jaar jeḷā wōt uno. Jaar mālōtlōt wōt ilo kōjparok ājmour. Ear wōr wōt naan ko me rej naan in kakememej kōj ilo erreo. Ilo barāinwōt kōṃṃan bwe ānbwinnin ḷōṃaro ren ājmour ak liṃaro barāinwōt im ajri ro. Kōn men in ejjab juon men eo ekāāl ilo Lutōk Kobban Alele ak ilo aelōñ kein ad ekkar ñan ṃanit ko ad. Ijoke inaaj jeṃḷọk ijin im inaaj leḷọk ñan minister eo ad im jekani ḷap ad honor bwe enaaj maroñ in itōn kwaḷọk jidik ikijjien program in ṃokta jān an kōṃṃani eṃṃakūt ko reṃṃanḷọk, rekaitoktok limoḷọk, kab rekatōñtōñ tata. Im kiiō ilo tōre in, ekadik ḷap ad honor bwe jej maroñ in ṇa iroñjake Honorable Minister Reuben R. Zackharias. Koṃṃool Petra. Lewōj naan in kautiej eo an rainin ñan koṃ otemjej ro raar kobatok ilo ālikin raelepen rainin. Leḷọk naan in kautiej His Excellency President Amata Kabua, eo me ej ri tōl eo an laḷ in ad, irooj ro ad otemjej ilo Ṃajeḷ in, Speaker eo an Nitijeḷā eo ad, aolepen ro otemjej rej jijet ilo jea ko ami ilo Nitijeḷā. Lōḷḷap im ḷōḷḷap ro me rej jibwin im barāinwōt jiṃṃaan aelōñ kein ad. Kōrā im eṃṃaan ro otemjej im ajri ro rej aer ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein. Koṃ otemjej im koṃ ar kobatok ro rej roñjake ilo peḷaak ko ilo kona ko emān ilo Ṃajeḷ in. Naan in iọkiọkwe ej iwōj ñan koṃ jān Ministry eo an Health, an jikin ājmour eo. Ilo jetōb in rainin ilo adwōj kautieje ke ej raan eo an ṃanit. Jej jiṃor jeḷā im meḷeḷe ke ṃanit ej kōj. Im eḷaññe ear jab ṃanit ko ad im jeban kar pād ijin, laḷ in ad ej jeraaṃṃan, kōj jej barāinwōt jeraaṃṃan kōn jet ṃanit ko jaar jolōti jān ro jibwid im jiṃṃaad. Meñe jet kein raan im jet kein tōre ko me rej pedped wōt ioon wāween ko raar pād im waḷọk jebar jān rūtto ro ad liktak ñan rainin. Bōtaab elōñ jet kain men in kapeel ko Wāween oktak ko ilo mour rej waḷọk rainin. Mekarta men otemjej, eḷaññe jenaaj door ṇa ilo jikier, ke jenaaj lo ke rej pād wōt im tōt im wawa ioon ṃanit ko ad. Eo ear jino kar pilōk ṃaan program in an jikin ājmour eo Petra ear ba, ear kōnono kōn uno. Ra eo an ājmour ej jerbal eo an, ej kōjparok ājmour eo an ri-Ṃajeḷ. Im āinwōt iar ba kōn men in kapeel ko, eṃōj aer ukōt jet iaan uno ko jān mar ko im rej pād ilo bōtōn ko rainin. Jet rej pād ilo dān in wa ko me rej liwaj ñan koṃ rainin. Bōtaab ej pedped wōt ioon kapeel kein im ṃanit kein. Raan ko etto eḷaññe jenaaj reilikḷọk im ukōtlikḷọk ad ḷōmṇak, ekkar ñan kōm eo rainin me kōmij diktakin aelōñ kein im kōmij roñjake bwebwenato im ilo aṃ kajjioñ in jitdaṃ jān ro jibūm im jiṃṃaam, raar kwaḷọk kōn aorōk in uno. Im rej bar jiroñ kōm, rej bar jiroñ kōj ke ilo raan ko etto, ekōn lōñ armej rekōn bōk jikier, bōk aelōñ ko aer kōn kapeel in uno. Im rainin, eṃōj an oktakḷọk ilo jet wāween ko. Āinwōt iar ba ekeenḷọk jidik bwe kōn kapeel, kōn men in letok ko jān Anij ear leḷọk kapeel ippān armej ro rej ukōti mar ko ñan uno ko me jej ilimi ilo bōtōn im barāinwōt rej letok ñan kōj ilo dān ko im rej itok ilo wa. Barāinwōt rainin ej jerbal eo an Minister eo an Health ñan kajjioñ in bōk kuṇaan ippān armej in Ṃajeḷ im kajjitōk bwe koṃwin barāinwōt bōk kuṇaan in ilo loloodjake im kōjparok ājmour eo ami make. Im inaaj ba bwe Minister eo an Health meñe im jekdọọn ta enaaj kōṃṃane im ewi joñan an naaj kate bwe en kōṃṃane ijo kuṇaan ñan loloodjake ājmour. Ak eḷaññe juon armej make eban kajjioñ in kōjparok ājmour eo an, innām jerbal in adwōj ippān doon eban tōprak. Ñan men in kakememej im naan in rōjañ ñan aolep ro otemjej rej roñjake im rej pād ilo program in, im ro rej roñjake ilo kona ko emān ilo Ṃajeḷ in. Naan in rōjañ eo am im kōmij lewōj ñan koṃ āinwōt juon naan in challenge bwe eo eban kōjparok ājmour eo an make ejaje ṃanit. Āinwōt ke rainin ej raan in ṃanit. Kwōn jeḷā ṃanit jān rainin im ilọk im kajjioñ in jeḷā kōjparok ājmour eo aṃ. Inaaj leḷọk ñan koṃ in bwe iḷak lale āinwōt koṃwōj, āinwōt ekadik lōñ ej, āinwōt ñe jej ba, rej kūmkūmaak, jet rej, āinwōt ewōr juon mejatoto in kōṇaan lale ta eo enaaj waḷọk. Im kōppojak wōt ijeṇe, lale kwaar kālōñḷọk jān jea eo aṃ, ak kwōn jurok wōt mejaṃ kōn ṇok. Im eḷaññe ejaad in boñ lọjilñi eo, ekwe ettoḷọk aō pitōḷ, ijaje jar ke raar bōktok men ko me rej aruj lọjilñid me elōñ kotin iṃaer. Bōtaab elōñ ṃōttan ṇokjak kaṇe kwōmaroñ kain jaad in kadikdik wōt bwe en jab kọkkure jiñūrñūr in lọjilñiṃ. Ak pojak wōt im roñjake aolepen pojak eo an hospital ak an jikin ājmour eo ad, im bar juon alen naan jān kōm, ejaje ṃanit wōt eo eban kajjioñ in bōk kuṇaan im kōjparok ājmour eo an. Koṃ kanooj eṃṃool, inaaj bar leḷọk ñan Petra. Koṃṃool Honorable Reuben Zackharias kōn naan in kakapilele ko aṃ. Ijeḷā aolepād wōj im kain ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol. Ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol barāinwōt ñan ro raar iṃaanḷọk kar ilo iiō ko ḷọk. Āinwōt kain eo an Marie Matheson, eo ear jino kain program kein ko rej tōptōp ṃaantak wōt im kōṃanṃanḷọk etan hospital eo ad wōj ilo aelōñ kein im jerbal ko an. Ṃokta jān aō kwaḷọk secretary eo ekāāl, Inaaj make wōt wūl eo ilo aelōñ kein eo me kiiō ej jurake minister eo an ājmour ad ilo RMI, Mister Kinja Andike. Bwe Anij eṃṃool. Eṃōj an minister eo an health kwaḷọk aolep naan in kautiej im nōbar ñan ri tōl ro ad ilo ṃanit, ri tōl ro ad ilo kien, im ri tōl ro ad ilo kabuñ ko ad. Men eo itōn kwaḷọk iien in ej ñan lewōj wōt naan eo im eddekḷọk naan in kwōj bōk ñan wōn. Ke jej kobatok rainin ñan kautiej im kaurōk ṃanit ko ad, kajin eo ad, ak kapeel ko ad. Aolep ri jebar ro ilo minister eo an health, jān minister eo, jān staff eo, jān aolep ri jebar ro ilo hospital ko ruo ilo Mājro im ilo Ebeye, im aolep ri jebar ro ilo dispensary ko otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kōmwōj kōṇaan bwe koṃwin bōk naan in, meḷeḷe in. Kwōj bōk ñan wōn kōn ājmour eo aṃ? Ilo wāween in, jej tōmak bwe koṃwin jab bōk wōt meḷeḷe in rainin, ak koṃwin bōk im ḷōmṇak kake 24 awa ilo juon raan im 360 raan ilo juon iiō. Ilo ami bōk meḷeḷe in, jej tōmak bwe koṃ naaj bōk ijo kuṇaami, āinwōt an kar minister eo ba, ilo kōjparok im karreoik jikin jokwe ko ad, rakij meḷan ko ad bwe ren erreo, joḷọk aolep kwōpej ko me renaaj kōṃṃan men in an, men in mour ko, ak ḷọñ ko, item pād ie, item jok ilo men ko kijed. Ilo ami naaj bōk kuṇaami, ij tōmak bwe koṃ naaj lolorjake dān ko nimed bwe ren erreo. Joḷọk aolep ḷwe ko ak jabdewōt pād ko me rej kōṃṃan ṇam im kōṃṃan kij ñan letok nañinmej ko rekapopo ilo aelōñ in Ṃajeḷ in. Innām jān kōmwōj aolep ri jerbal in ministry in im jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, kōmij kōṇaan lewōj naan kaṃṃoolol Alele in im aolep staff eo an me raar kūrtok ministry in ñan aer bōk kuṇaan ilo iien in ilo ad kaurōk ṃanit, kajin eo ad im kapeel eo ad. Men in wōt, koṃwōj kanooj eṃṃool. Ebwe ṇe ṃokta bwe ekadik lōñ program ko an ājmour im renaaj kabwe awa ko an ro jet. Ilo iien in kiiō jenaaj kōḷḷāḷọk kaṃṃoolol eo ñan eo ear kōnono, eo me secretary eo ekāāl an ājmour ilo an hospital eo ad ilo aelōñ kein. Ikōṇaan ṃokta jān an jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, kōṃṃane eṃṃōṇōṇō ko aer, ejjab aer wōt, aeḷapḷọk ami. Ilo tōre in, ña ikōṇaan kōjeḷāik koṃ aolep ke peḷaakin ijin eṃōj an wōrwōr koṃeañ ijekaṇe, āinwōt an kar minister eo ba, kōn aolepen ri jerbal ro an health services. Ij juon ilik, epād administrator eo Russell Edward Jeḷabōd, kab tata eo juon jān Ebeye, kōn men in ñe ewōr ami kajjitōk ikijjien jerbal ko aerro, koṃ maroñ in kepaak er im jino taktō ippāer. Ilikier-ḷọk ej jar eo rej lale eḷap ke bōtōktōk im ke akedik. Im barāinwōt lale joñan eddo eo aṃ, eḷaññe ejekkar ñan aetok eṃ kab joñan iiō eo aṃ. Kōn men in jab jerwaane bwe elutōk kobban Alele ilo ājmour. Ejjeḷọk oṇāān, kwōban kōḷḷā juon jāān ak jimattan. Ij jiiō iiōñ epād kumi eo an Tota kab an Glorina im aolepen health assistant ro an outer island im public health rej pād ije. Ej kab ejjeḷọk renaaj counseling eok ikijjien tōñal, high blood pressure. Im ñe kar ejjeḷọk aṃ change a iien in kar itok ñan hospital, hospital elutōkḷọk ijin ak ekkal ijin. Im kōn men in, jake mejaṃ kab kōṃakūt neeṃ bwe kwōn maroñ in bōk jeraaṃṃan kein ikijjien ājmour. Im Enaaj kiiō iien in ñan an jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, letok bar juon men al ak ikkure eo ñan kōj. Ṃokta ta ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan social services kōn juon kilok eo ebooḷ kōn ṃōñā in Ṃajeḷ im lukkuun kaṃool ke elutōk kobban Alele. Koṃ eṃṃool ilo etan minister eo im secretary eo an hospital kab aolep ri jerbal. Koṃ eṃṃool social services. Āinwōt. Leḷọk naan in. Testing. Joey? Joey? Jemaroñ kajjitōk ippān ri-tōl rein an jikin jeḷāḷọkjeṇ eo, eḷaññe remaroñ wōnṃaantak im bōk iien in ñan aer kaibuke. An TV, eh? Ejjab nervous, eban relax. aelōñ kein ñan ri aelōñ kein. Men eo iar kōpooj ej kōn kapeel ak kein jerbal ko ad im eḷap tokjāer ilo mour ko ad ri-Ṃajeḷ. Ekkwaḷ ak bōkwaḷ ej juon iaan kein jerbal ko ad eṃṃakē im ej kwaḷọk elōñ men ko im raorōk ñan kōj ilo jerbal ko ad jān raan ñan raan. Ilo kar tōre ko etto, ekkwaḷ ak bōkwaḷ ear jerbal ñan aolep wāween kein. Jet iaan tokjān ko ak men ko ekkwaḷ ak bōkwaḷ ej jerbal ñan rej juon, iuṃ ko ad etto jeban kōjerbal wōt ekkwaḷ ak rainin jej jab kōṃṃan ak eḷap wōt aer wiatok jān ṃōn kiaar ko. Eo kein karuo, to ko ñan loklok eṃ ak men ko eḷḷọk wōt, ejako ḷọk, eḷap wōt kōjerbal to in pālle ko ak jepaan ko. Jilu, kōṃṃan jakaro ak kōj rainin jej wia wōt koḷa. Emān, kōṃṃan routine eọñōd ko im men ko eḷḷọk wōt ñan eọñōd. Ak kōj rainin, ijeḷā bwe jej kōjerbali wōt to ko me rej buktok jān aelōñ ko im rej jab ad. Im ebar lōñḷọk jān joñan in. Ijeḷā bwe aolep men kein ejeja loi ak barāinwōt aolepen ṃanit ko ad rej jino dikḷọk aer jerbal. Ikōṇaan kajjitōk ippemi wōj aolep kajjojo, eḷaptata ñan jodikdik in Ṃajeḷ in, bwe koṃwin jouj im bar jipañ ṃanit kein ad wanlōñtak āinwōt kar ṃokta. Bar juon alen, kwōj bōk ñan wōn ke kwōmake? Koṃṃool. Ej aikuj bar itok ke, jeṃḷọk high school, eh? Jeṃḷọk ej itok an speaker eo ṃaan, kab ri education ro jet. Kab koṃ itok jidik. Kajjitōk ippān. Kajjitōk ippān aolep ri-jikuuḷ ro an College of Micronesia, college eo ilo ṃōjjikuuḷ ko rōk, bwe ren bar kobatok ijin ṃaan kiiō. Im kobatok ippān high school in bwe jeṃḷọk eo in ej koba Marshall Islands High School kab College of Micronesia. Kajjitōk ippān aolep ri-jikuuḷ ro me rejeḷā ke rej aikuj kar bōk kuṇaer ilo program in an education ñan kōjeṃḷọk program in ilo lukkuun kobban Alele eo ilo iiō in 1998. Kab eḷaññe kōmro kajjitōk ippān aolep rūkaki otemjej ro me rej pād ilowaan ṃwiin kiiō. Eḷaññe ewōr aolep ri-jerbal ro an jikuuḷ ak rej pād ilo jikin jeḷāḷọkjeṇ ko, kajjitōk jouj bwe koṃwin kobatok ñan adwōj kōjeṃḷọk program in an education. Kajjitōk jouj ippān aolep rūkaki ro eḷaññe remaroñ jouj im koba ṃaantak, rūkaki in elementary school ko kab rūkaki in high school eo an kien. Kajjitōk bwe koṃwin jouj im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jej lo mejān jejjo iaan rūkaki ro an public school ko. Kajjitōk eḷaññe koṃ maroñ jouj im kobatok kōjeañ kōjeṃḷọk program in an education ilo ālikin rainin. Jouj im wōnṃaantak im kobrak iien bwe elukkuun armej rej aikuj jepḷaak ñan jikin an kakkije kiiō. Jouj im wōnṃaantak rūkaki ro eḷaññe koṃ pād ijin, ak jabdewōt ri-jerbal otemjej ro an education. Kab eḷaññe ewōr eṇ ekar bar jerbal ilo education ej pād ijoko jet ak rej tōmak kōn jeḷāḷọkjeṇ, ren jouj im kobatok ippān kumi in an Marshall Islands High School kab COM eo me ej an Ministry eo an Education. Jouj im koba ṃaantak. Eḷaññe ewōr ṃōttan rūkaki jeṇe, ñe ewōr eṇ eṃōj an bōk an kakkije, retire im kain kein, ej peḷḷọk wōt koṃij jañin tūṃ jān education. Ñe koṃij tōmak wōt kōn jeḷāḷọkjeṇ bwe eaorōk ñan aelōñ kein ad, jouj im kaarmejtok kumi in. Im enaaj kanooj in kwōn ñan unin tōl in ad eo me ej ba kwōj bōk ñan wōn. Kwōj reiḷọk ñan wōn bwe lolorjake ṃanit eo. Kwōj reiḷọk ñan wōn bwe lolorjake jeḷāḷọkjeṇ ñan ajri ro. Kwōj reiḷọk ñan wōn bwe lolorjake ṃanit kab kajin eo ad. Jouj im koba ṃaantak. Ij ba jekar jeḷā ālikin. Ekwe, bōlen ej jeṃḷọk eo, ikijjien kar pojak eo an Ministry eo an Education eo me ekar jino lutōke kobban Alele eo an ale kein jān raan in Wōnje eo innām jān Jefferson. Im ekar wōnṃaanḷọk wōt rainin ñan kōjeṃḷọkḷọk aolepen kar utñōk in pojak ko me rekar kōpooji ikijjien program in an iiō in 1950. Im ṃokta jān aṃ wōj likūt koṃ wōj ijin kab ro me rej roñjake program in ilo ālikin raelepen rainin, ikōṇaan kile rūtiej eo aṃ wōj juon, Secretary eo an Education, Mary Matheson, bwe en bōktok naan ko āliktata, naan in kaṃṃoolol kab naan eo eḷap ñan kōjeṃḷọk kar pojak in an jikin jeḷāḷọkjeṇ eo an aelōñ kein ad. Ilo iien in eḷaññe inaaj kile Secretary Matheson bwe en ṃaan ijin. Kaṃṃoolol Michael. kein an. Program in an jikin jeḷāḷọkjeṇ ear jino jān Wōnje eo. Im ilo raan in Wōnje eo ear letok kobban Alele ilo education, bwe ear kōṃṃan ilo jabōn Gibson. Im ilo iien eo ear kōṃṃan program ko an elementary school ko kajjojo, kajjojo peḷaakin Mājro in. Ilo kōtōppeḷḷọk ko an ri-jikuuḷ rein raar kōnono kōn jet iaan kapeel ko raar kwaḷọk ikijjien uno ko ad ri-Ṃajeḷ, ikijjien ikkure ko ad, ikijjien ennaan ko im jabōn kōnnaan ko ad, elōñ men ko raar kwaḷọk ilo iien eo. Im ewōr juon men ikar ekkata jān er, āinwōt ke raar kwaḷọk roro ko aer, raar barāinwōt katak kwaḷọk kōn uno ko aer. Ilo katak ko aer kōn uno raar kwaḷọk jet uno ko me rej kōnono kōn markijnejojo, im ajjidikdikḷọk uññūr nañin mejān, im āinwōt wāween kein me raar kwaḷọk me ej kab roñ. Ilo barāinwōt katak ko aer, ewōr jet katak ko raar kwaḷọk ikijjien wāween kōmkōm, kōmkōm mā, wāween entakin, im men ko me rej waḷọk jān men kein, ikijjien men ko me rej kinniid makmake. Ilo iien in ikōṇaan kwaḷọk aō naan in kile im kautiej Alele eo ad, ro me rej lolorjake Alele eo ad. Im barāinwōt aolep kobban armej ro me rej lowaan Alele eo an Ṃajeḷ in. Āinwōt ke rainin ej raan in ṃanit. Im ilo tōre in ibar kōṇaan kwaḷọk ikijjien ad kautiej jabōn kōnnaan eo ad me ej ba jej bōk ñan wōn. Ilo ad kōnono kōn jej bōk ñan wōn, ej kwaḷọk kōn ad kōṇaan make jutak ioon make, ilo make, ioon need make, āinwōt ke jaar jibadbad ko jān jeṃaan ikijjien men eo me rej ba self-reliance, āinwōt kattōt ko an Ṃajeḷ. Ejja unin tōl in ro me jej lo ilo rainin me ej ba jej bōk ñan wōn, ej eñin. Kōn men in, ilo ad kautiej ṃanit ko ad, jej kautiej ilo ad jibadbad juon wāween eo me jej wōnṃaanḷọk wōt im kajoor, kakajoor laḷ ko ad bwe ri kein ad bwe ej jutak in ilo an wōnṃaanḷọk. Ilo tōre in ikōṇaan kobaiktok aolep ro ilowaan ministry eo an ak jikin jeḷāḷọkjeṇ eo an, ak jān minister eo me ej maroñ pād ilo tōre in bwe ejako ilo aelōñ kein. Im aolep kajjojo ro me rej pād ilo jerbal, rej jerbal ilo jikin jeḷāḷọkjeṇ, jeḷāḷọkjeṇ. Im ikōṇaan lewōj naan in iọkwe eo aō kab ṃoolol im kobaiktok aolep ri-ḷaptata ro me raar tok rainin, ri-jikuuḷ ro ad jān high school, im barāinwōt ri-jikuuḷ ro me jān elementary me raar barāinwōt kobatok ilo raan in Wōnje eo. Koṃ kanooj in eṃṃool im iọkwe. Koṃṃool, Secretary Madison, kōn naan ko me ekar lewōj ilo etan ra eo me ej lolorjake jeḷāḷọkjeṇ. Im ilo iien in kiiō, ṃokta jān ad wōj jepelḷọk ñan jikid, ewōr ruo ri-kōnono ro ilo iien in, im juon iaer ej mayor eo an aelōñ in Mājro in, eo me ej barāinwōt chairman ak eo ear bōk dedo in aolep ṃakūtkūt ko otemjej jekar lo ilowaan wiik in. Eo ekar bōk dedo er kab ri-kōnono eo juon ñan kōjeṃḷọk iien in ej secretary eo an IOIA, ak ra eo me an Outer Island im Department of Interior kab Outer Island Affairs, Secretary Carmen Bigler. Erro naaj ri-kōnono ro ñan kōjepḷaak kōj wōj jān doon, jān turin ṃwiin, im kōjeṃḷọk aolepen kar pojak in, eo me ekar pojak ñan rainin. Im ilo iien in eḷaññe imaroñ kile Honorable Mayor Amanlain Kabua, eo me ekar chairman ñan bōk eddoin program in ad, im ālikin an naaj kōnono, jenaaj kajjitōk ippān secretary eo bwe en pojak ñan jikin an mayor in kōnono.